Witajcie. Dzisiaj totalny sztos. RS38Y poliftingowe. Mam okazję Wam dzisiaj zaprezentować długo wyczekiwany temat, czyli modyfikację prawilną Stage 2 na tak zwanym fullu z odblokowaniem fabrycznego sterownika silnika. Słuchajcie, dużo z Was czekało na ten moment. Właśnie otworzyły się pełne możliwości modyfikacji RS3 po lifcie, także bardzo się z tego tytułu cieszę i przed Wami właśnie taka jedna z pierwszych w Polsce i w Europie modyfikacji na stage'u drugim. Pokazywałem Wam przez ostatnie tygodnie relacje, zajawki z tym samochodem w momencie jak opracowywałem oprogramowanie i kompletny stage, a dzisiaj pokażę Wam nieco więcej, łącznie z wynikami mocy. Pod maską klasyka dolocik D88 karbonowy, poprawiony zasys, duży filtr stożkowy, żeby powietrza wiadomo nie brakło. Poprawiona rura, kolanko wlotu do turbosprężarki o większych przepływach, bez restrykcji. Wiadomo, również charge pipe wjechał powiększony z D88, bez tutaj żadnych załamań, bez właśnie zwężeń. Także tutaj nie mogło zabraknąć intercoolera, mój ulubieniec na rdzeniu Garretta na 1000 koni. Także krótko mówiąc, najlepsze co można założyć do 2,5 TFSI. Działa to perfekcyjnie, nie grzeje się, zapewnia stabilność oddawania mocy, bo jak wiecie, chłodzenie w grupie waga zawsze jest problemem. Nie mogło zabraknąć również downpipe'u, który mamy tam z tyłu ze sportkatami, także kompleksowo cały zestaw mamy tutaj zainstalowany, jeśli chodzi o części. Sterownik silnika odblokowany, nie ma tutaj żadnych boksów, żadnych emulatorów, także no słuchajcie, możliwości właśnie się otworzyły. Jeśli chodzi o cały zakres zmian, no to on jest taki, słuchajcie, kompleksowo wykonany dla Was. Możemy go ze mną kustomizować, ustalać co chcecie, co nie chcecie, ale słuchajcie, przeważnie i tak wiem, że chcecie, żebym zrobił wszystko. Co pod tym słowem wszystko się kryje, a mianowicie po kolei. Podnoszę ciśnienie oleju w silniku, no bo fabryka niestety nam obniżyła troszkę to ciśnienie, co nie służy wiadomo żywotności, więc to obowiązkowo podnosimy. Do tego oczywiście odwracamy działanie systemu start-stop, więc pakiet tutaj użyteczności również wjechał z pakietem bezpieczeństwa na dzień dobry. No a potem słuchajcie, smaczki i wszystkie te rzeczy, które uwielbiacie, czyli no to co często słyszę w słuchawce jak rozmawiamy. Kiedy będzie można zrobić popsy? No to już Wam odpowiadam, że można. Pop and bangs na wyższych partiach obrotowych ze smakiem, nie za dużo, kilka strzałów, tak wiecie o co chodzi. Taki OM+, bo jednak charakteru tutaj troszeczkę na serii brakuje. No i on tutaj fajnie robi tą wisienkę na torcie. Do tego klapy otworzone na maksa w trybie Dynamic. Przegazówka na postoju, soft limiter też ściągnięty, żeby można było troszkę pocieszyć się tym 5-cylindrowym brzmieniem. No i tutaj, słuchajcie, przechodząc już do tematów związanych z mocą, co uważam, że jest najważniejsze. 400 koni w katalogu z tymi zmianami mechanicznymi na setce paliwie. 530 koni i 688 Nm. Seria, jak widzicie, 404 i 546 N, 140 Nm przyrostu momentu i ponad 125 koni przyrostu mocy. To wszystko na paliwie 100-oktanowym. Jestem ciekaw, jak inne sztuki wyjdą pod tym kątem. No, silnik ten sam, w zasadzie zmienił się tylko sterownik silnika, no i oczywiście lift inaczej wygląda, natomiast no tutaj wynik nie dziwi. No, tak jak mówię, jestem ciekaw, jak wyjdą następne sztuki. No, kolejka ustawiła się dosyć spora, więc pewnie spotkamy się niedługo w następnych realizacjach z RS3 poliftingowymi. Tak więc, jeśli ktoś z Was chciałby sprawić sobie właśnie taki setup, zapraszam. Posiadamy wszystkie niezbędne części do budowy takiego projektu. Również ze strojeniem, z odblokowaniem kompleksowo jest to możliwe od A do Z, więc zapraszam do kontaktu telefonicznego bądź mailowego. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć.